Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nownow de watra e suku fu abra Nickerie fu di tumsi furu watra de na ini a Nani Swamp drape. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori, a ministeria fu Opo Kondre nanga Sport, ROS, nanga a ministeria fu OW bondru kaawan e bank a problema dape nownow so. A ministeria fu OW poti masin di mu sorgu taki a dam kon moro steifi, èn owktu den e luku èn den e suku wan fasi fu pusu den miliyun miliyun liter watra den e lolo drape, so hesi nanga gaw leki a kan go na ini den difrenti kriki nanga liba, so meki Nickerie no sa sungu. A ministri fu Dorosei Fersi, Grontapu Wrokomakandra nanga Grontapu Bisnis, Albert Ramdin, teki prati na wan spesrutu konmakandra fu OAS. Dati na orga pe ini wan kondre tapu a Amerikan pisi grontapu, Zuid-Amerika, Noord-Amerika nanga Midden-Amerika nanga Centraal-Amerika bondru kaawan. A konmakandra disi ben de wan konmakandra fu a rai fu OAS. Drape den ben taki fu namku abra tori di e psa fu di grontapu e kenki nanga ala tra sani di e kon na un tapu. Ministri Albert Ramdin taki spesrutu na ini nen fu Sranan nanga a Kribisi kontren abra den sani, den tesi di e kon miti wi nanga a heri kontren disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi bo lusu go na Paraguay fu 19 go miti 22 yuli di e kon de. Fu di sani bruya nownow de ini a kondre, ala sortu sani e psa, dan presidenti taki no, mi leki p'pa fu kondre mi no man lusu a oso, mi abi fu tan ini a oso nanga mi noso tapu ala sani fu sorgu taki mi yepi kowru a lai. Sani di e psa na ini mi oso, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, prenspari bari moro leki sani di e psa dorosei. So te ala sani de baka leki fa a mus de, dan un sa luku san e psa na dorosei. A so a p'pa fu kondre e taigi CDS nownow so. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.